Hraunfoss steypist niður í Nátthaga yfir varnargarð sem átti að vernda Suðurstrandaveg. Vísindamenn meta nú hvort grípa eigi til frekari aðgerða. Ekki er nóg að stjórnvöld fordæmi hernaðinn á Gaza heldur þarf að grípa til viðskiptabanns að mati Palestínumann sem tók þátt í samstöðufundi á Austurvelli í dag. Vopnahlé hefur verið virt á Gaza en það ríkir mikil sorg. Hótelhaldarar á landinu sjá fram á bjarta tíð framundan og bókanir hrannast inn. Stærsta áskorunin ekki lengur heimsfaraldurinn heldur að manna öll störfin. Að minnsta kosti 13 þingmenn úr 6 flokkum ætla hætta á þingi eftir komandi kosningar. Þar af eru 11 karlar og 2 konur. Mesta endurnýjunin verður í VG, Pírötum og Samfylkingum. Daði og Gagnamagnið keppi í úrslitum Eurovision í kvöld við heldur óvenjulegar kringumstæður. Þau fylgjast með herlegheitunum af hótelherberginu sínu. Gott kvöld. Við erum aðeins fyrr á ferðin en venjulega vegna úrslitakeppni Eurovision sem hefst að loknum íþróttum og veðri og slaginu sjö. Hraunfoss flæðir nú yfir varnargarðinn sem komið var upp í Nafnlausadalnum og steypist niður í Nátthaga. Garðurinn átti að vernda Suðurstrandaveg og ljósleiðara sem liggur meðfram honum. Verið að meta stöðuna og hvort ástæða sé til að grípa til frekari ráðstafana. Garðurinn er svo austara að tveimur sem verkfræðastofan verki sannaði og stendur hinn en þeir voru upphalega 4 metrar á hæð en á ríkisstjórnarfund á þriðjudaginn var ákveð að hækka þá upp í 8 metra. Vestari garðurinn kominn upp í þá hæð en sá sem nú er undir hrauni var kominn upp í 6 metra. Við erum hérna við varnargarðana sem átti að varna því að hraun rynni hérna niður í Nátthaga. En hlutið að brast í morgun og nú rennur hraunið óhindrað þar niður. Og svo hefur þetta bara svona aukist smátt og smátt í dag. Og það í rauninni gerist þannig að það rennur bara hérna þunnfljótandi hraun yfir og smám saman þegar það að renna þarna yfir þá svona rífur það eða svona smám saman sko gat niður í stífluna. Þannig að það svona komið smá dæld þar sem að rennur yfir. Og svo hefur þetta hérna haldið áfram aftan við stífluna og núna farið að fossa fallega niður í Nátthaga. Þetta eitthvað sem hefði mátt búast við? Þetta kannski vonlaust verkefni að reyna hemja þetta? Þetta alveg eitthvað sem við gátum búast við og þannig erum við bara að sjá eitt ferli af mörgum sem geta gerst við svona stíflur. Og hvað gæti gerst núna þegar hraunir farið að renna niður í Nátthaga? Það fer bara svolítið eftir okkar ágæta eldfjalli hérna, hvort að það hérna ætli að halda þessum stöðuleika vegna þess að rennslið núna yfir stífluna alveg ótrúlega stöðugt. Talsvert var af fólki á gosstöðunum í dag enda fyrirtaks útivistaveður. Björgunarsveitamenn vísa að á landinu voru með gæslu á svæðinu en nokkuð var að fólk færi of nálægt gosstöðunum. Mikið uppstreymi frá hrauninu og talsverð hætta á gasmengun. Í dag það nú aðalega að passa upp á að fólk fari ekki yfir garðin sem að flæða yfir. Það svona megin verkefni okkar. Samkvæmt upplýsingu frá almannavörnum nú verið að meta hversu langan tíma það geti tekið hraun að renna frá Nátthaga og að Suðurstrandavegi, en þangað 2,5 kílómetri. Í dag var drónaflogið yfir svæði til að kortleggja það og sérfræðingar Veðurstofa Háskóla Íslands leggja mat á stöðuna. Það stór og mikill dalur, þannig að við allagna ekki stressuð akkurat núna að vita ekki svarið og ætlum að, hérna, að skoða þetta allt mjög vel á þriðjudagsmorgun. Og hérna, svo verðum við bara að sjá hvað gerist og hvort að við bregðumst eitthvað við meira. Mikil sorg ríkir á Gaza eftir að yfir 200 féllu í árásum Ísraelshers síðustu daga. Fólk kom saman á Austurvelli í dag og krafðist þess að íslensk stjórnvöld settu viðskiptabann á Ísrael. Palestínumaður segir ekki nóg að fordæma hernaðinn. Vopnahlé Hamas og Ísraelsmanna hélt í dag annan daginn í röð. Ísraelsher varpaði sprengjum á Gaza í 11 daga og féllu 230 palestínumenn. 12 Ísraelsmenn féllu í eldflaugaárásum Hamas. Meðal þeirra sem mistu ástvini á Gaza Ala Abdu Hadab. Hann misti eiginkonu sína og 4 börn þegar sprengja hæfði heimili þeirra. Ein dóttir hans lifði af. عايش الصدمة يعني لحتى الان ولا كلمة بتتكلمش من كثر الصدمة والهول يعني كانت في الطابق الثالث فجأة لقيناها تحت بنت لحتى الان مظلومة مش قادرة تحكي ولا كلمة لحتى الان يعني حتى بتكلم معها ايش اسمك ايش كذا بتضلها ساكتة ما بترضاش تحكي
Umhorfs á Gaza leynir stríðsástandið sér ekki og fjöldi bygginga hefur verið jafnaður við jörðu, þar af 500 heimili. Yfirvöld á Gaza telja að þar séu 300 sprengjur sem enn hafa ekki sprungið. Fólk kom saman víða heimum helgina til að sýna palestínumunum stuðning og krefjast þess að stjórnvöld þrýsti á Ísraels stjórn af hætta hernámi á landsvæðum palestínumanna. Hér á landi kom fólk saman á Austurvelli. Það er ekki nóg að setja læki eða bara fordæma. Nú komið tími til að gera eitthvað. Hvað finnst þér að þetta gera? Viðskiptabann. Það ekkert minna það. Það eina sem við hefum í hendurnar. Það að sniðganga Ísrael, setja viðskiptabann. Það eina sem við getum gert. Og það hefur rosalega mikið að segja. Bara allt, vera fyrsta þjóðin. Til þess að stíga skref, alveg eins og við vorum fyrst þess að samþykja Palestínuríki. Og ég skora á Guðlaug Þór og Katrínu Jakobs að gera eitthvað. Hætta þessum gunguskap. Ástandið í Gaza í dag náttúrulega hræðilegt. Það búið að vera linnulausar sprengjuárásir og algjörlega úr hófi fram. Og auðvitað gott að þessi komið vopnahlé, það fagnaðarefni fyrir þá sem eru ekki fyrir sprengingum. En við erum hér í dag til að sýna samstöðu og samhug með þeim sem mistu heimili sín, mistu ástvinni sína, mistu börnin sín. Og því miður hernáminu hvergi nærri lokið. Hótel landsins að vakna til lífsins á ný eftir erfitt ástand í faraldrinu. Hótelreikendur leita nú að starfsfólki til að anna eftirspurnin í sumar. Á hótel Búðum á Snæfellsnesi starfsemi að færast í aukana eftir samdrátt í faraldrinum líkt og víðar og lítur út fyrir erilsamt sumar. Það ekki mikið laust hjá okkur núna í júlí og ágúst. Það eitthvað ennþá laust í júní. En já, þannig við erum bara ótrúlega spennt að sjá hvernig sumar kemur út. Og bara gaman að komast að skriða ný. Já, mjög. Þannig að það svona, maður þyrstir í smá action. Eins og við má búast fyrir sumarið seinna og hægar af stað en fyrir COVID. En bókanir jukust mjög leið og tilkynnt var opnun landamæra fyrir bólusettaferðamenn og fóru á flug nú í maí. Berglind segist ekki hafa áhyggjur af afbókunum úr þessu. Áður en að landið opnaðist fyrir bólusettum, þá voru flestir svona búnir að seinka ferðunum sínum. Af því þeir voru farnar að sjá fram á þeir kæmust ekki, þannig að það ekki margir að afbóka, en svona að færa bókuna til að því þeir eru að bíða eftir seinni bólusetningunni í sínu landi. Af erlendum gestum eru bandaríkjamenni langstærstum meirihluta, en bókanir skiptast nokkuð jafnt á milli Íslendinga og útlendinga. Á Búðum var minguð starfsemi í vetur og einungis opið helgar. Við fórum öll á hlutabótaleiðina og nýttum okkur það. Svo erum við bara öll meira og minna komin af hlutabótaleiðinni. Stærsta áskorunin sé nú að ráða en mannskap til að mæta aukinni eftirspurn. Sama áskorun blasir við á gistihúsinu Lake Hotel á Egilsstöðum. Hér erum að fara í öll störf, vanta fólk í vinnu. Það stóra vandamáli hér. Á Íslandi í dag. Gunnlaugur segir sumar törnina hafa farið hraðar af stað en búist var við. Við vorum nú með lokað alveg þangað til 30. apríl og nú bara alltaf að fara fullt og gengur bara vonum framar, meira að gera en við byggumst við. Það svona eins og þetta sé að fara á stað, byrjaðar að koma erlendir túristar og staðfesta bókanir. Að minnsta kosti 13 alþingismenn, tvær konur og 11 karlar ætla ekki að gefa kost á sér til áframhaldandi þingstarfa í komandi kosningum. Hlutfallið hæst hjá Pírötum þar sem nær helmingur sitjandi þingmannaflokksins ætlar að hætta eftir kjörtímabil. Það verður töluverð endurnýjun í þingsalnum eftir kosningarnar í september. Að minnsta kosti 6 þingmenn ríkisstjórnarflokkana hverfa sjálfviljugir á braut, 3 úr VG, 2 sjálfstæðismenn og 1 úr Framsókn. Úr vinstri grænum eru það Ari Trausti Guðmundsson, Kolbeinn Óttarsson Proppe og Steingrímur J. Sigfússon sem hætta eftir kjörtímabilið. Sami fjöldi samfylkingarfólks ætlar ekki að halda áfram þau Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Ágúst Ólafur Ágústsson og Guðjón S. Brjánsson. Sömuleiðis hverfa 3 Píratar á braut, þeir Helgi Hrafn Gunnarsson, Jón Þór Ólafsson og Smári McCarthy. 2 sjálfstæðismenn hætta, Kristján Þór Júlíusson og Páll Magnússon. Gunnar Bragi Sveinsson, miðflokki, tilkynnti í morgun að hann gefur ekki kost á sér áfram og Þórunn Egilsdóttir, Framsókn, lætur sömuleiðis af þingstörfum. Þórunn og Albertína eru einu konurnar sem ætla ekki að gefa kost á sér áfram eins og er. Sé litið til hlutfalls þeirra sem hætta af þingsætum flokka verður mest endurnýjun hjá Pírötum, 3 þingmenn af 7.
Hlutfallið er tæft 40% hjá samfylkingu, þriðjungur þingmanna VG hættir, 13% þingmanna sjálfstæðisflokks og framsóknar og rúm 10% hjá miðflokki. Þó ber að hafa í huga að enn getur dregið til tíðinda og þá hafa ekki allir hlotið það brautargengi sem vonast var eftir þar sem listar eru komnir fram. Og Benedikt Jóhannesson, fyrrverandi formaður Viðreisnar og helsti stofnandi flokksins, sóttist til að mynda eftir oddvita sæti en uppstillingar nefnd bauðunum neðsta sæti á lista sem Benedikt þáði ekki. Lykilstarfsmenn Samherja ræddu sín og millum að reyna að hafa áhrif á formannskjör í Blaðamannafélagi Íslands í síðasta mánuði og kom í veg fyrir að starfsmaður RÚF hefði sigur. Þetta kemur fram í samskiptum starfsmannana sem Kjarninn hefur undir höndum. Þorbjörn Þórðarson sem starfar sem almannatengill og ráðgjafi Samherja staðfestir í samtali við fréttastofu RÚF í dag að samskiptin hafi átt sér stað. Í gögnunum sést hvernig nokkri starfsmenn sem kalla sig skæruliðadeild Samherja leggja á ráðunum að hafa áhrif á kosninguna. Það bar ekki árangur og Sigríður Dögg Auðunsdóttir, fréttamaður RÚF, var kjörin formaður. Hún segir í yfirlýsingi í dag að framferði Samherja sé alvarleg aðför að lýðræðislegri kosningu. Frjósemi hefur aukist í Noregi fyrsta sinn í rúman áratug. Yfirleitt fækkar fæðingum þar í landi á erfiðum tímum og þróunin kom mannfjölda sérfræðingum því og óvart. Norge trengar fleiri barn. Þetta eru nýjárs ávarpi Ernu Solberg forsætisráðherra Noregs í byrjun árs 2019. Síðan þá hefur fæðingum fjölgað en það þó frekar ekki til faraldursins en hvatningar forsætisráðherrans. Samkvæmt Hagstofu landsins fæddust 13.700 börn á fyrstu þremur mánuðum þessa árs. Það eru 700 fleiri en á fyrsta ársfjórðungi í fyrra. Veldig mange forskermiljøer hadde forventet at fruktbarheten skulle gå ned, som det gjør i økonomisk usikre tider og helsekrise før. Så det veldig overraskende at i Norge at vi da ser en økning for første gang siden 2009. Kanskje folk har kost seg litt ekstra hjemme i karantenen? En økning nå tross koronapandemi er noe som Erna får være litt fornøyd med. Jeg hadde jo veldig lyst på en til da, og følte at tiden var inne for å få nummer to. Så jeg vil jo ikke at livet skal stoppe fordi vi er i en pandemi. Det kan jo bety at med økonomisk sikkerhet, velferdsordninger, har betydd noe under koronapandemien, som har gjort at folk allikevel har valgt å få barn. For land som har vært rammet litt hardere, Italia og Spania, der går fruktbarheten ned. Fleiri børn fæðast einnig i faraldrinum i Finnlandi, Svíþjóð og hér á landi. Á Landspítala voru fæðingar 11% fleiri fyrstu fjóra mánuði þessa árs en á sama tímabili árið 2019. Fyrsta stafræna textilsmiðjan á Íslandi, Textilab, var opnuð í textilmiðstöð Íslands á Blönduhús í gær. Textilsmiðjan útbúin stafrænum tækjum sem tengjast textilvinnslu eins og vefnaði, prjóni, þæfingu og útsaumi. Þegar hefur verið fjárfest í tækjum til að hefja starfsemi í þessari nýju smiðju og unnið að frekari fjármögnun tækjakaupa. Markmiðið að textilmiðstöð Íslands verði alþjóðleg miðstöð í rannsóknum og þróunastarfsemi í textil, listum og handverki byggð á íslenskum hráefnum og hefðum. Ráðherrar iðnaðar og menntamála vígðu smiðjuna formlega. Það hefur vantað aðstöðu stafræna smiðju með áherslu á textilinn og nú hún orðin að veruleika og þetta frábær aðstaða til rannsóknar, nýsköpunar og þróunar og fyrir nemendur í hönnum, handisorg, listamenn og bara nefndi það, alla sem hafa áhuga á að þróa og vinna með textil. Allra augu eru beinast að Rotterdam í kvöld. Björg Magnúsdóttir okkar kona á vettvangi og í fyrsta sinn í síðari tíma sögu Eurovision gefst okkur kostur á að líta inn í sjálft græna herbergið í beinni útsendingi fréttum en það kemur endur ekki til að góðu Björg eða það. Nei, þetta auðvitað pínulegilegt eða dálítið meira en það. Þetta bara mjög leiðilegt að geta ekki verið í höllinni að fagna. En hvað gerum við? Jú, við gerum það besta á stöðunni og hér þetta fína græna íslenska herbergi í bígerð og þetta að sjálfsögðu bara glænýr kafli í Eurovision sögunni í fyrsta sinn sem þetta gert svona. Laginu enn spáð mjög góðu gengi þannig að það aldrei að vita hvað gerist í kvöld. Ég ætla nú að reyna að hitta hérna á listamennina Daði Freyr. Það hefur verið að æfa sporin eða? Það er Euro í kvöld sko. Já. Það er tilbúin. Já. Sko, nú erum við að tala loka nikkin á mjög löngu og dálítið skrykkjóttu ferðalagi. Hvernig líður þér á þessari stundu? Ég bara tilbúin í að klára þetta, sko.
Þetta er búið að vera skrítið. Mér líður ekki eins og við séum að keppa í Eurovision, en mér líður eins og við séum satt að fara í Eurovision party. Svo við erum bara með í Eurovision partyinu. Og það eitthvað. Já. Peppu stemning hjá gagnamagninu? Eins peppuð og hún getur verið. Já, nákvæmlega. Sko, þú ert búin að vera í tugum viðtala við risastórar fjölmiðlaveitur heim allan, þú veist, BBC, CNN og fleiri og fleiri. Hvað ertu búin að vera að segja við alla þessa miðla? Hvert svona megin inntakið? Bara svara spurningunum sem þau spyrja mig. Mismunandi, sko. Mm-hmm, nákvæmlega. Íslenska lagið, 10 years, það sker sér dálítið úr á sviðinu í kvöld. Það svona, það allt öðruvísi en bara allt hitt. Hvernig hérna, hvaða svona væntingar hefur þú til árangursins og þarf að vita göttum? Ég vænti þess að það verði gott partí á Íslandi og ég væri til í að vera minnstramegin á skorbordinu og ég vona að allir hafi gaman af og síðan var ég bara til í að hérna, að kona mín myndi kannski hætta að vera að stríða með þetta. Sko, Daði, ef þú vinnur... Það búið að taka tíman á því, það myndi taka 13 mínútur að koma með glerbikarinn hingað. Já. Þetta, eitthvað sem gæti gerst? Mér skilst að það gæti gerst. Það einn á móti, 26? Svo kannski. Við býðum spennt, takk kærlega fyrir það, Daði Freyr og allt gagnamagnið og gangi ykkur vel í kvöld. Takk fyrir það. Já, við kveðjum hérna úr íslenska græna herberginu sem svolítið furðulegt í ár. Við segjum bara gleðilega hátíð áfram Ísland og njótiði kvöldsins. Takk sem við leiðis, Björg Magnúsdóttir. Og þá að veðrið hérna heima, norðaustan og austan 5-13 metrar á morgun, bjart með köflum á vestanverðurlandinu en skúrir á stöku stað, einkum síðdegis. Rigning eða slydda af og til á austurhluta landsins. Heiti 2-11 stig, mildast suðvestan til. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þar í kvöld. Íslandsmeistarar kvenna í blaki voru krýndir í dag eftir 8 leik. Áður óséð tilþrif sáust í bikarkeppninni í hópfimm leikum. Heimsmet féll á næstsíðasta degi Evrópumótsins í sundi í dag. Og svo var það Íslandsglíman, fótboltinn og karfan, íþróttir, hér eftir fréttir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Hraunfoss steypist niður í Nátthaga yfir Varnargarð sem átti að vernda Suðurstrandaveg. Vísindamenn meta nú hvort grípa eigi til frekari aðgerða. Ekki nóg að stjórnvöld fordæmi hernaðin á Gaza heldur þarf að grípa til viðskiptabanns að mati palestínumanns sem tók þátt í samstöðufundi á Austurvelli í dag. Vopnahlé hefur verið virt á Gaza en það ríkir mikil sorg. Hótelhaldarar á landinu sjá fram á bjarta tíð framundan og bókanir hrannast inn. Stærsta áskorunin ekki lengur heimsfaraldurinn heldur að manna öll störfin. Að minnsta kosti 13 þingmenn úr 6 flokkum ætla hætt á þingi eftir komandi kosningar, 11 karlar og 2 konur. Mesta endurnýjunin verður í Vafgi, Pírötum og Samfylkingu. Daði og gagnamagnið keppi í úrslitum Eurovision í kvöld við óvenjulegar kringumstæður. Þau fylgjast með herliheitunum af hótelherberginu sínu. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka á rúf appið. Þessum fréttatíma lokið. Áfram Ísland, verið sæll.